Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Ekramullah. Aziya 7 tarík Disembor 2024, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Rohingyar bisar faibolla háñttan decór fúañti ham gorí zaibar elan Selbiyar hókumotor. Arkanor Mondu elahat asé dé Rohingya, Mog, Hindu, Sakma beggúne duk far hána fina loi. Arkanor Mimbar cóorot meleriya biyaram loi decíttar moot. Bormar decór KNPN hoóde yíanot becá-becí militari moot, KNU-r hámla. Hóboror tofsil. 2016-2017 máde Arkan raijjot accíl dé Rohingya koumoré hókumot NLD miliyóre jenosaid gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkolóre cóhid gorí félaiyé dé, 10 lakór uore Rohingya ókkolóre rifuji zibon gorá bad diyó asé. OIC-r modot loiyóre ICJ hoóde kut yíanor máde Gambiyar torfóttun Rohingyar hók faibolla bóliyóre ham gorí aiyér dé thaim íbar máde háñttan decór fúañti ehónor thaimor máde Selbiyar hókumot miliyóre ham gorí zaibou dé yíanoré Selbiyar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Rohingya koume sóiyi hók fade torika loiyóre Article 63 loiyóre ham gorí zadde yíanoré yó Selbiyar hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Gambiya, Kanada, Denmark, Frans, Jarmani, Nedarlen, British, Malti, e háñttan dec íin loiyóre dec yíanor torfóttun mili Rohingyar bisar fade torika loiyóre sóiyi torof ham gorí zaibou dé yíanoddó ICJ hoóde kut yíane lamba thaim foijjonto Rohingyar hók faibolla bóliyóre ham gorí zadde yíanor fúañti ana 2019 máde lóti kut yíanor máde bisar soli aiyér dé yíanor fúañti ana bála torikar sáte Rohingya koume bisar fade torika loiyóre ham gorí zaibolla bóliyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé ICJ riport. Arkan raijjor Mondu elahat asé dé Rohingya, Mog, Kui, Sakma, Murung, Hindu, oinno koum ókkolóttuno ehónor thaimor máde hána finar mukabela gorí aá foredde yíanoré DMG hóboror máde lekíyoré aiccé. Mondu elahar máde Mog bagir torfóttun óddo militarir torfóttun hámla ókkol gorí aiccé dé íbar máde decítta ókkol begór boni giyói dé yíanolla bóli decítta ókkolóttun din bodin musibotor sámna gorí aá foredde yíanoré Rohingyar maiyafua uggúar torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor fuge fossime asé dé Rohingya lóti cúru gorí oinno mainoriti ókkolór torfóttuno hána finar mukabela gorí aá foredde. Éçe bútore Labugong kemot asé dé 3000-or uore Rohingya ókkolóttun musibotor sámna gorí aá foredde yíanoddó Mondu elahar hañsá hañsá dukkíta boni giyói dé Mog, Kui, Murung, Hindu, Rohingya, oinno koumó cámil asé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot baki asé dé decítta ókkolóttun tel, moric, nun, soil, oinno háibar jinisó becá-becí zoruri óiye dé thaimor máde, ehónor thaimor máde honó torfóttun nododde yíanolla bóli decítta ókkol becá-becí musibotot asé dé yíanoré elan goríyoré aiccé. Mogor zimmadar uggúar torfóttun elan gorí aiccé dé, 2 mac foijjonto añára kessú modot wegera failám. Ehónor thaimor máde ar kessú dahá nozar faiddíyo nái. Dabai ucúl loiyó becá-becí musibotot así dé, añára ehón becá-becí ocántir hál haliyotot así dé en hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé DMG riport. Arkan raijjo Mimbar cóoror máde asé dé decítta ókkolóttun meleriya biyaram ókkol loiyóre mukabela gorí aá foredde íbar máde decíttar moot ói aiyér dé yíanoré Mimbar cóorottún elan goríyoré aiccé. hospital ókkolor mazé thaim mozin zai no faredde yían oddó ehónor thaimot Mimbár cóoror hál haliyot becá beci muckil de yíanolla bóliyore meleria biyaram ókkol becá beci decítta ókkolottún óiyoré aiyédde yíanoré Mog bagir zimmadar dhaktor uggúar torofóttuno elan goríyoré aiccé. Arkan raijjo Mimbár cóorot asé dé Kucimpa, Pimba, Thimba, Yitho, Pilido, Mimbu, Watho, Mikensi, Mipu, oinno fara 20anor uore farar manúic ókkolottún ehónor thaimor mazé biyaramor mukabela gorí aá foredde yíanoré Mimbár cóorottún elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore decítta ókkolottún din bodin hána fínar mukabela gorí aá foredde yían oddó biyaram wegera loiyó mukabela gorí aá foredde honó zagat elaj goríbolla bóliyore zai no faredde yíanolla bóli decítta ókkol musibotot asé. Yían óiye dé Mimbár riport. Bormar decót asé dé KNPN hoóde yíanor mazé asé dé KNLA dó KNU torfóttun 40 tinbar foijjonto militari kaunsilore 1 tarík Novembor lóti 30 tarík bútore hámla ókkol gorí aiccé dé ibár mazé 90 zon foijjonto militari ókkol mari félaiyé dé yíanoré KNU torfóttun statement só elan goríyoré aiccé. KNPN ot asé dé militarir gáñthi ókkolor uore din bodin KNU torfóttun maramari gorí aiyé dé ibár mazé becá beci militari ókkol moot ói zadde ibár mazé thaim ókkol, dhu thaim ókkol cámil asé dé yíanoré yó KNU torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana decór bútore lamba thaim foijjonto militari kaunsilor torfóttun becá beci fosad ókkol gorí decíttar lussanot foóñsadde yíanoré KNU torfóttun elan goríyoré aiccé. Ar dhákor torfóttun Arkanor Thongu cóorot asé dé militari kaunsilor torfóttun 500 foijjonto bum ókkol maijjé dé ibár mazé Kiristanor girza hána ekkán furi lussan ói aiccé dé yían oddó decíttar gór 20an foijjonto lussan ói giyói dé yíanoré Nirinzra hóbor mazé lekíyoré aiccé. Disemboror 4 tarík házinna 1:15 bazi giyói dé thaimor mazé jet plane diyan loiyoré hámla gorí aiccé dé ibár mazé dórmogór decíttar gór ókkol lussan ói aiccé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Nirinzra KNU riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.